Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila milaqah amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iman tu na gawi iman tu isnin agi pagampaganay oras tanus iku kapamagusya tanus sang kaiya tauhid. So iku datan rumban kasuldia bitiara mga bangsa ko mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Begana kasakano sa patiman pamkasan. Patiman pamkasan makapantag sa giyang kaiya kitab ada deng antano. Paganeron na pamkasan makapantag sa iko katao ilmu at tauhid. O pamana andun ay kalain ipangkatan, andun ay kapura ipangkatan agyang ga ilmu at tauhid. So sabagi ko mga ulama tanong na tigiran agyang ka ipambutuan sa ashraful ulum wa min ulumil ghayat. Giya tauhid, giyang kay ilmu sa tauhid makapantag sang kay tauhid. Nagi pambutuan nira sa gi pinaka o pamana pinaka mapiyah, pinaka mapuro ipangkatan kulangon na ilmu. Pambutuan sa ilmu ulumul ghayat o di na ilmul ghayat. Gingo to ilmu ghayat na gingo to sa mga ilmu ang mga pupuro ipangkatan. Lagi do pa mga tauhid, lagi do tafsir, lagi do fiqh, lagi do hadith na mga pupuro ipangkatan ang mga subjika. Enos kita no nagyang ka iya kabubaloy niya na tauhid, gyang ka iya kabubaloy tanwa o pamana mga Muslim na kailangan tanwa maknal tanwa maswa tanwa masinanad tanwa gyang ka iya pumtuan sa tauhid. Kagi pinaka importante kita no kulang wa sinanad dano importante adi su sambayang importante adi su puasa importante adi su nai haji importante adi su sadekang ka su dia kataka su jihad ka importante ya adi gyang kanan amyang aloy tano kagi pagampaganay arokon o agama tan agama Islam aso kasaksing sa daati tu Tuhan absu-asuatan aromar ko Allah subhanahu wa ta'ala nagud mata na sunabi tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sugu iyan nagu uripan yan na inun tanagyang kaya tauhid na padsagyang kutwa kalbihan yan padsagyang kutwa upama na kabubaloy niya na pinakamapur ipangkatan na gisabab kini pakawit no Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga rasul gisabab kiad na Allah subhanahu wa ta'ala kung mga kaad niyan lagi dagyang kutwa kiataruan yan sa iku kataruan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun da sabab ay niyad na kung mga manusia mga jin na mga manusia inunta na anak ko iran masuasuat subhanallah. Peter Ibn Kathir sangkana nakataru Allah subhanahu wa ta'ala ini tafsiryan nun tigin manuto annahu ta'ala khalaqal ibada liya'buduhu wahdahu la sharika lah mata nasu Allah subhanahu wa ta'ala na inad niyan sa mga uripan kaaniran masuasuat su Allah subhanahu wa ta'ala sadad na sakto yan na may tubo faman ata'ahu jazahu atamal jaza na sadin sa unutan yan pangunutanan yan su Allah subhanahu wa ta'ala kung kinisugun yan sa simba ang su Allah na jazahu atamal jaza na tarotop nun Allah subhanahu wa ta'ala yung kutwa balas balas ab pinggalabak yan so balas o kasimba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala wa man asahu na sadin sa indarwa kayan imbaradusan niya su Allah ipanakoton niya su Allah subhanahu wa ta'ala azabahu ashad al-azab na siksaan Allah subhanahu wa ta'ala malipadas siksa wa akhbara annahu ghayra muhtajin ilayhim nasukap simba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na kana ba aya mapmamaanaw to na ba uto kailangan wallah subhanahu wa ta'ala di kana ba uto makapmamaana sa uba so di tanu di ka panambayang di tanu di ka pamuasa so kaya saksi tanu sa mata na Allah subhanahu wa ta'ala na dito suatan inunta na ruar kaniyan dito simban inunta na ruar kaniyan na kana ba aya mapmamaanaw to na ba uto kailangan wallah subhanahu wa ta'ala di inunta na saktano makakikinang lang ko Allah subhanahu wa ta'ala bal humul fuqara'u ilayhi fi jami' ahwalihim fa hum khaliquhum wa raziquhum inun danas Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyan imyadun rkitano nagus kanyan ipriski rkitano giyang ka iya pamagusain tano kitab at-tauhid na la ilaha illallah padpana kalbihan yan o di na padpana upamana kapuruyan ipangkatan na din ka di imam bagian agyang kutwa katatakna sangkai dunia na sampurna sa alungan maori lagi dagyang uta kataru Allah subhanahu wa ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul aman so atigiran sumya marate atig wallah lam yalbisu imanahum bidhulm dairan semburi ang kutwa para tiairan si Allah subhanahu wa ta'ala sa kapanakoto
Giyan ko to aman ulaika lahumul aman na adna bagi aniran akatetak na adna bagi aniran pamana makatetak na unsa mga puso matetak na tetagumpi unsa mga ginawa tanong giyan ko to akatetak na sangkai adunia na ayat itu akatetak na giyan ko to kasabutan ka sangkai توحيد انك يا كباكيسيس انك الله سبحانه وتعالى فان سببه الحقيقي ليس كثره الجيوش والقوه والعتاد وانما توحيد الله تعالى وفي الواقع خير شاهد على هذا giyan ko to katetakna tanusan kaya dunia na kana ba aya kapakaptek na kana ubaka makadakli pamana kana ba aya kapakaptek na kapakapembeken kana ubaka makadakli security ubaka makadakli sundero odina ubaka makadakli tamok odina ubaka malibet mga ayamanan niya na mga bebeger mga mama kana begitu itu kapakatetakna inun tana ayat itu kapakatetakna na giyan ko to aya makatekna na supos uka misabab nagunggulalan sangka ya kaparatian ka Allah subhanahu wa ta'ala ko kababaluin ay sisa subhanallah lan yung managing kutwa miyawala ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kagiyo ko mapirsus kanian upama na kagiyo ko din yan di panulo naging utaka pakaisis ako Allah subhanahu wa ta'ala so panulo niyan untol ngulalan si ko Quran agus si ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ina ko mapirsus kanian na upama na dan yan to kerataan aginawa ang kutwa kaya person yan ino to nakagi makatetak na ang kutwa puso yan pada yang besannya na ana jannati fi sadri upama na suka surga na kan na matatagusan kaya puso akan andi sabab nakagigiyong kutwa kapaparatian yang ko Allah subhanahu wa ta'ala igira mi tarutup so paratian ka pananarig ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na api antun adin ibtad manusia api antun adin itapangar ka Allah subhanahu wa ta'ala na makambebekeng ka din sa giyong kuto betad ayamanan yan na matatarima ka din sa tarotop aging kuto na puno to ko Allah subhanahu wa ta'ala mga takdir to mga ukuran to Allah subhanahu wa ta'ala sijni khalwa wa qatli shahada suatigin suka persuarakan suatigin suka persuarakan nanti Syekhul Islam Ibn Taimiyah na khalwa ayamana khalwa naging kuto dia kan miteram bisa suka dinanakan sang kuto akap simba kuron na upirsu akon yun na khalwa ayamanan yan abagon mitaram bisa gus Allah subhanahu wa ta'ala saging kuto akap simba kuron saging kuto di kurun di kapano no atana subhanallah wa qatli syahada na upama pamang kabuno na ko niya ti Syekhul Islam Ibn Taimiyah na miya syahid ako upama kabuno na ko niya ti Syekhul Islam Ibn Taimiyah na miya syahid ako subhanallah so paday ama kalbihan naging ka iya tauhid kapakisisa ako Allah subhanahu wa ta'ala ikadua muqaddima upama na pamkasan sa giyang ka bandingan tanong ko daru tanong kasuldi naging ka iya makampat atutulan ko Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Mujaddid. Giyang si Syekhul Islam, Syekhul Islam sang utamasan yan, si Muhammad bin Abdul Wahhab Mujaddidul Asr, kanya ni pembentukan sa Mujaddid sa giyang masanian. Si Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab na inimbuwat ako ragun asanggibu pamakasi sa Arabic ano man kapalato de inimbuwat ako ragun asanggibu agu magatos agu 10 agu 5 ilang man ya pamanagiraw nga saya nagi kinimbuwat anon inimbuwat ako ragun asanggibu agu magatos agu 10 agu 5 ko hijri ginan kinimbuwat ang ko Muhammad bin Abdul Wahhab nas kanyan surat sa giyang ka tauhid pakisa baso Muhammad bin Abdul Wahhab na miyakang bebagu sa kinisurat nga sang ka tauhid da da makambebagu na kagi aya saryan sa kinisurat sang ka tauhid kapakaisis ako Allah subhanahu wa ta'ala na Quran agu hadith dadna ini pamaguman yanon aban yan katero dadna ini pamaguman yanon oban yan ayamanan yan na pamikiran ilayan da giyang kaya kitabut tauhid na pad akal bihan na matatagusan kaya kitabut tauhid upama na buntala kyaw kitiron Muhammad bin Abdul Wahhab na sayan yang bukin wako Quran na gusayan yang bukin wako hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ini tumpuk yanon akad teruyan inon tanas iko mga mawduat mga title narunon miya katumpuk sa mga kateruyan no pamana gito title na kateruyan no taging uta ini title yanon na la ilaha illallah si Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab si iko masanyan na masanan makalulubay ron sa mga Muslim masanan maoopari kun sa mga Muslim masanan miya kadakdakal bid'ah miya kadakdakal asyirk masanan miya kadakdakal barahula absimbaan sangka iya intirwa Saudi subhanallah
Na sagyang kana namasan yan, pag ganaya miya ganad si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na si iko ama yan. Kagi suama yan, si Abdul Wahhab, agusama yan na dato si Sulaiman, na palayay ni mga ulama. Bata dilaburon si ama yan na dato si Sulaiman, miya kalala ini ulama. Way. Na, si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na miyang imuray sa Quran, ada dapan o pamana, da kalawan iso sa puluragon ay didiyan. Miyang imuray siya naging utwa Quran, miyang ilang naging utwa Quran. Masya Allah. Nagu miya pagana diyan so fiqhi ki ama yan nagu kibapa yan han panabapa yan na ulama na kagi ko pagana di maganad so Muhammad bin Abdul Wahhab masya Allah na aya pagana din yan ipaganad naging mutafiq miya bata yan so fiqhi si ama yan ina ko tumugalis kanya na kumasapad di niya ipaganad na miya ganad sa kanyang ko tafsir, miya ganad sa kanyang ko hadith. Nakagi ko miya tero yan pan miya aloy niyan pan sangkot kitab yan, miya aloy niyan pan miya tero yan ko mga murit yan. Kagi ko pagana ya tigin na di kan di ikapangadi na di ko tigin rarautan pamikiran ang kai mambabetad o pagtaw. Ino to nakagi ay di niya ipaganad na fiqhi naging kay fiqhi na mga kukumananan anto na kukumano sambayang anto na kukumano puasa anto na kukumano kapag abda sa lagi dia mga kukumananan da na upamana daanan si iko tauhid daanan ko kapakay sa ako Allah daanan ko kasimba ako Allah subhanahu wa ta'ala mga kukumananan ang mga fiqh nakagi tigyan ko makapaganad ako sa tafsir agu tauhid makapaganad ako sa tafsir agu hadith na miyailayakan subetad o pagtaw amataan asiran na matatagusiran sa giyong kuta kapanakoto mata na siran na matatagusiran sa giyong kuta bid'ah mata na siran na miyakang babagusiran ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala ina kung maanan diyan naging kuta tafsira o giyong kuta hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyailay niyan sa mga tao amariribat siran miyailay niyan sa mga tao asiran na simba siran sa mga kubur siran na disiran diitawap sa mga kubur siran na pupumang ni siran sa mga kubur Mialinya sa mga tao amadakal din abida apkaden sa giyong utamasan yan. Naruudin miya naging puon akinin dawan yan kini panulon niya sangkai atau hid. Masya Allah. Ro miya pukos pamikiran niya sangkai kini panulon niya sangkai atau hid na kaya sabapan sa kanyan ini sabapun Allah subhanahu wa ta'ala kaya pakaburan tau utito apa narima paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyan suka paisa sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ikumasan yan. Masya Allah. Okay. Na sa giyong utamasan yan, nakanabas kanya ang buhay ulama, papanulon. Inunta na miya kadagdag la ulama. Miya dagdag la ulama, uguin na dua bagiso ulama sang utamasan yan. Ad na mga ulama, pag na sa bagi mga ulama na, ad na mga ulama, papanulon, uguin na diiran suldan abitiara su tauhid. Diiran ipanulon su tauhid. Upama na papanulon siya, naging kaya mga fiqhi, sambayang, puasa, diyakat, kapiyapi, kung mga luks. Ginan yung mga panulon nilan. Upama na diram suldan naging kaya tauhid. Na miyak kadakadakala sabab o anton ano ni sabab padiran kapndis ka sa sangka tauhid na pedden asbab naging kutwa kalakiran kawan niran sa amay bedin na kaya marataan siran o mga ahlul bidah amay bedin na kaya marataan siran o ayamanan yan na mga tao diinggalabak sa mga bid'ah kagi sigo-sigo daw na magatos ka porsyento na aya kasugat yan naging kutwa mga petaw ang mga pananakoto giyong kutwa mga tao apsimba sa kubur giyong kutwa mga tao papagadin sa mga bid'ah agalabaka. Nagyuto ini kawaniran. Paduta sabab, adairan kandis ka sa sagyong uta tauhid. Ikadua ka grupo mga ulama sagyong utamasan yan na mga ulama ini panuluniran sa tauhid. Sagyong utamasan yan, ada mga ulama ini panuluniran sa tauhid. Okay. Okay, inamyak ang bida-bida sirang benso. Muhammad bin Abdul Wahhab na kagi upamana sukalbihan na siya po Allah subhanahu wa ta'ala na akalbihan ay nibigay Allah subhanahu wa ta'ala kung Muhammad bin Abdul Wahhab nagyong kutwa upamana ayat yawfikan Allah subhanahu wa ta'ala sa katari maon umadakal ataw nagukan nagaon umadakal ataw agi titu panolon upamana madakal siran adi manulon sa tauhid sang kutwa masa ugaid na ayat yawfikan Allah subhanahu wa ta'ala miya nagsuingaran yan miya nagsuilam yan lumiyangkap ang kuta kataon yan lumiyangkap ang kuta kapapanulon yan na si Muhammad bin Abdul Wahhab Masya Allah na ikatalo mapapadalam saya upamana ikatalo pamkasan sang kaya tauhid na ta'rifu bi kitab tauhid upamana gyang kaya kitab tauhid gyang kaya kitab tauhid la ilaha illallah gyang kaya kitab tanwa tauhid na miya dakal na ya akiyaw sayawan o mga ulama tano
Oi, giang kay kakaptan na kita ba? Miya dagdag na ya akiyaw sa mga ulama tano ini po ang kaypos o masaw Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa uniyan nasu bihifdhihi inunta na sa mga tao na madakil na kinilangag niran sa giyang kaiya matatago sa amatan. Agi upama kailangag kagiyang kay matatago sa tauhid giyang kitab. Naaya kadaglanon nakataro Allah subhanahu wa ta'ala nagu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanabaan na ini pamaguman yanon ang mga lalagyan. Uway. Padpan upama na padpan kibibid agyang kay tauhid ada dengan tanong na i'timaduhu ala an-nass min al-Qur'ani was sunnah. Lagi daging utami aloy tano asiyas kaniyang bu kominwa sa ayam anani na pasudan yan si Qur'an agus iko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua kalbih na matatago sa agyang kitab at-tauhid na annahu hawa aham al-masail allati waqa fiha al-khalal 'inda tawa'if min al-muslimin. Upama na miyarang komyan ang kutwa mga karibatan mapapadalmon sa mga Muslim sang kota masa. Giyang kota kabibi na sa betadiran, kota kapan na kutuiran, kota mga bid'ah na miyarang komyan sang kota masa. Inumang buaya siya bapan Allah subhanahu wa ta'ala sa kaya padang o mga bid'ah sang kota masa. Alhamdulillah ka ini sabab pun Allah subhanahu wa ta'ala sabab sang kota kaya rang komanianon. Na kanabas kanyan mimbabago sa lalagyan ka inuntan na sudalil na pusa Quran nagupusa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padpanakalbihan na matatago sa giyang kaya kitab tan wa tauhid na laysa fil kitabi hadithun mawdu'. Da matatago sang kaya kitab hadith mawdu'. Ayama na hadith mawdu' na hadith apim baalan. Da matatagon inunta na ayam matatago sa mga hadith na hadith mabagar sahih, hadith hasan o di na apya pan ad na hadith dhaif igira ap katuon na hadith to ayamanan yan na ad na sasaksion apad ang mga hadith amat nagyuto maanaw hadith o di naging kuto hadith na tito nagubenar na kabaloy niyan mabagar suma na agyang kuto hadith amalobay na la ilaha illallah. Ikapat apamkasan imbagay kanrakan nagyang kutwa maanaw tauhid. Anto na imaan agyang kaiya tauhid. Na gyang kaya tauhid nas kanya so masdaru wahada yuwahhidu tauhida. Puna yan ko kalima wahada. Upama na ja'alahu wahidan. Ayaman agyang kutwa wahada nagyang uta biyaluin ka isa-isa gitu so maana niya sa lugha way si sa syara upama sa iko agaman tanong Islam na ayat ito maana gyang kaya tauhid na huwa i'tiqadu anna Allah ta'ala wahidun fi dhatihi wa wahidun fi rububiyyatihi wa wahidun fi sifatihi la mathila lahu wa wahidun fi uluhiyyatihi wa ibadatihi la sharika lahu. Giyang kaya tauhid na ayat kamata ni saya ayat itu maana ini na giyang kutwa katarimaan kaon kaparatian kaon sa mata na sa Allah subhanahu wa ta'ala na isa si ikudhat yan si isa si ikudhat yan si ikuginawan yan wa wahidun fi rububiyyatihi isa si ikukabubaluin yan kadnan ya pamagusitan ya ko kaya pamagusitan oras ha aqida ayam ana gyung takabalo niya na kadna nas kanyan emyangadin skanyan emiririski skanyan skanyan pangimate panguyag skanyan pamana lawa galbak wallahu subhanahu wa ta'ala na isa-isa skanyan nun adad na tompo kanon dad na saling gugupa yanon dad no pama dinya nun mi pagugupa ka isa-isa skanyan wa wahidun fi sifatihi agu isa-isa skanyan ko mga sifat ami aloy mga sifat ami aloy sa Quran agu mga sifat ami aloy ko mabagar hadith na isa-isa skanyan nun adad na lagi diyan nun wahidun fi uluhiyyati wa ibadati nagu isesas kanyan sa giyang kutwa kasimbaron diundi kasuata sa iko mga sambayang tanong mga dikat tanong mga puasa tanong isa-isa sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iko mga sumbali tanong kagi suka panumbali na padanang ko simba wallah simba para ko Allah subhanahu wa ta'ala na isa-isa kanyan san na palayad na nan saksian tanong uli na terimaan tanong isa-isa sa Allah subhanahu wa ta'ala kaopoon sa timambu ayamanan niya di tanong matari masangkanan amya ang aloy tanong na kekurangan udi na kelebatan udi na diketarotop ang kutwa kababaloy nga titwa muwahhid titwa muslim maisaysa udi na kapaka isaysa anyang ko Allah subhanahu wa ta'ala abadi gyutoy patod rakitano na so tauhid mga bangsa ko mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala na talo ka klase su tauhid paganeron naging uta tauhidur rububiyyah wa huwa tauhidullahi bi af'alihi. Giyang kutwa kapag isa sa tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala si iko kababaloy niyan akadnan. Kapag isa sa ako Allah subhanahu wa ta'ala kung mga galabak yan.
Ibarat yan na sukya pangadnian, sukya pririskin yan, sukya turuan yan rakita no, so di niyan di ikang gira-gira ya sangka iyap kulaw la na palaya din sa Allah subhanahu wa ta'ala isa-isa. Dad na, upama na dad na ugu pa iyan san. La muawina lahu, da ugu pa iyan nun, la syarika lahu, da partner yan nun, o di na da maapad yan nun, uban yan kapamang pedis Allah subhanahu wa ta'ala sang kutua kaya pangadnian, uban yan kapamang pedis Allah subhanahu wa ta'ala sang kutua kaya peririskin yan. Nah, antun imiya sa ustad, daging kutua ayamanan yan na manusia, kekuan niya susukain niya kay mayor, kekuan niya susukain niya kay baryo, kekuan niya susukain niya sa kompanya. Antun oto, rizki. Rizki itu apung ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na ini sebab yang sangkota manusia. Ini sebab yang mayor, ini sebab yang kibaryo. Gitu kapaka rayagian. Isay sa Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta mga galabakyan. Ikadua ka klase, at-tawhid na giyang kuta kapaka isay sa ako Allah subhanahu wa ta'ala si iko simbah. Kapag isa Allah subhanahu wa ta'ala ko si iko simba na ginan imya kalala abandingan tano sa giyang kay kitab, ginan imya kalala abandingan tano sa giyang kaya kitab insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, klase ya tauhid na giyang tauhidul asma'i was sifat. Askanya so kapag isa tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala kung mga ingaran yan, isa-isas kanyang kung mga ingaran yan, isa-isas kanyang kung mga sifat yan, wa huwa an nuthbita lillahi ma athbatahu li nafsi. Askanya so katantuatan ron, kaparatiatan ron sa sunganin at yan to Allah subhanahu wa ta'ala kung ginawan yan as-sifat si isa Quran nagutian to Rasulullah SAW as-sifat Allah subhanahu wa ta'ala si isa hadith na terimaan tanwa mata anagyuto na pedutua sifat Allah subhanahu wa ta'ala, pedutua sifat Allah subhanahu wa ta'ala min ghairi tahrifin, sa ditanu din pemagalinin sumanan yan, wala ta'atilin, ditanu pakamiadaan, wala tashbihin, ditanu ipengibarata, wala takyifin, ditanu penursuldan, wa anda mana ya, kaayakap kedidegutaw, sagyang kaya mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala, nakagya psuldan, anda mana ya, agyang kaya otakyan. Ibarat yan, nami aloy sa Quran, maraya gana kaya aloy sa Quran, maraya gana kaya aloy sa Quran, agyang otakyatar Allah subhanahu wa ta'ala, bal yadahu mabsutatan. Inunta na sumbal alimaw Allah subhanahu wa ta'ala na makakayat na miya karayarayag sa Quran na opo nakausari sa andamanaya na kadidig ka na ginani kaya didigaging kaya mga tao tigira na andamanaya kaya tago iku Allah subhanahu wa ta'ala sambal alima at isa mauto na kaya sayanan niya sumakaad niyan. Astagfirullah wa atubu ilay. Apakah unaan ka Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay, da lagi diyan da saging daiyan amay tubu ashay. Natarima ang kaad ng bal alimaw Allah subhanahu wa ta'ala ugay na din ka ben katawan ni buntalian din ka kapenursuldan apamikiran din ka mapagan demanaya. Okay. Kaupama ka ayamanan niya na lagi daging kay kaya mana ero na mga asya'iray niya pimaan aniran sa aya ko namaan aging kay ang bal alimaw Allah subhanahu wa ta'ala nas kaniya so beger nagulimo Allah subhanahu wa ta'ala na anduno na ri hadith aw pa man ini tafsir sa Rasulullah ayamanan niya na beger agulimo Allah andunon ikatir o sahaba agina ni maananan de akatuon ka hadith udi na katero mga sahaba aw bayran pitero aging ganan ambal alimasan wallahu subhanahu wa ta'ala nas kaniya so beger aguso limo inunta na ginan na piuranan ambal alimaw Allah subhanahu wa ta'ala si kokida da itiyang ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ditanu pemagalin sumanan yan ditanu penursuldan subuntalian ditanu pegendemanayan naguditanu ayamanan yan na pakamiadaan. Oy, kagina ni kakatarotop o paratiyatan si Allah subhanahu wa ta'ala aswa Allah subhanahu wa ta'ala sumanga sifat yan na migagaybanan na padamiya kalala aparatiyatan sa katan ng mga Muslim na suka paratiyatan kung migagayb. Ilan yung managing utakatar Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Baqarah Alif Lam Mim dhalikal kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Alif Lam Mim dhalikal kitabu la rayba fi giung kuto so kitab askanya so Quran ada mapapadal mun amay tubu apa aweng hudal lil muttaqin aturuan si ikumia maratiya turuan si ikumia manang gila ang mga tao na aya pagampaganay ang mga sifat agyang kaiya mga tao amya manang gila na alladhina yu'minuna bil ghaib siran so mga tao apa paratian iran sumigagayb pinakamapur ipangkatan pinakapagampaganaya sifat apiaki sifat kiran Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya kaparati asa migagayb ino to nakagi kaparati asa migagayb na da kaparatiyon inunta nagyang kutwa tao amyakam bakan supat paratiyan panarima yan sa mata nagina punaya ko Allah subhanahu wa ta'ala namlagi dutiari maotak kaagusuda na kaparatiyan ka din kamigagaybanan na sumigagayb na di perautan apamikiran
na kaparatihan ka din pagariakan kapadanan ay pagigsamin ra ka Allah subhanahu wa ta'ala sang kanana kaparati ako migagayb padanan ay nibantog ra ka Allah subhanahu wa ta'ala ako kaparati ako migagayb na so Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sifat yan na palay din migagayb na ayabu amat o kumigagayb na Allah subhanahu wa ta'ala na ayabu amat o kumbal alima wallahu subhanahu wa ta'ala na subus Allah subhanahu wa ta'ala di tanu kapanusuldan a pamikiran ayabu asangan tanuron rakatanuron si ko kaparati atano ko mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na miya nagtano piarati atano di tanu pemagalinan ko oriano kaya nagtanuron di tanu sembian di tanu pakamiadaan di tanu penulsuldan di tanu pegandemanayaan naginan ayamanan niyan nakakakurik o panarimatan para tiyatano si Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, mialoy tanong kagiya, la ilaha illallah, amiya kadakadakal, kiyaw saya sagyang ka iya tawhid. Oy, miya kadakadakal, kiyaw sayon. Madakal na kitab, inosero nagyang ka tawhid. Na inugi kapilitan ang kaya kitab. Agi kitab na bebegoy kaya pamana bebegoy kinilionon, bebegoy kini surat no muallif. Sumuallif saya na isa ini ko mga miyang guru-guru tano, miyang guru-guru akan miya pagustadakan sa damati si Sheikh Mansur Muhammad bin Abdullah As-Suqaba. Na isa inis kanya na sumiurat sang kaya masa sang kaya tauhid na ino giyay kapilitan wa kitab upama na ino tanu da makapili sa pada kitab na pada kapilitan sang kaya kitab mga bangsa wa maurip no Allah subhanahu wa ta'ala na paganayron na kagigiyong kaya kitab na upama na mailay taon so katatartib yang pia-pia so mga bitiraw na mailay taon pia-pia ikadua na adna kontak tanu sang kaya Sheikh sumiurat sang kaya kitab Syekh Mansur As-Suqab badasan Allah subhanahu wa ta'ala na in case ibarat bu adna pakaisitan no aditan no sebutan naguditan no kasbag na mapakandudtan ron askanyan ami surat sagyang kaya kitab tanu insyaallah subhanahu wa ta'ala so iman to na mga pamkasambuanan mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala katay kagi ayam yang ibigay ka nakapasadan na di pelawan sa 30 minutes mga live tanu na insyaallah subhanahu wa ta'ala na mapita as ikon lagi di oras na pagpunan tano subandingan sang kai at tauhid sa pangninta adi kanu makandaray nun na imbitaran niyo sa mga ginawa inyo mga layaw kiyo mga lolotiyo ayamala na sa mga luksyo mga pagarinyo kaan tano masyap suka pagpagagamatan sang kai dunya sampurna sa alungan na mauri wa aqulu qawli hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.